Саха сирэ аан дойду эйгэтигэр. Екатерина Голикова авторскай биэриитэ. Үтүө күнүнэн радионы истээччилэр! Саха сирэ аан дойду эйгэтигэр биэрии уочараттаах таһаарыытын истэҕит. Биһиги бэйэбит биэриилэрбитигэр аан дойду араас муннуктара олорор биир дойдулаахтарбыт олохторун туһунан сырдатабыт. Ол курдук, бүгүҥҥү биэрибитигэр Австралия курдук ыраах дойдуттан Мельбурн куорат Манош университетын магистрана Николай Артемьев ыалдьыттыыр. Үтүө күннэн Николай, бүгүҥҥү биэриигэ кыттарга сөбүлэспиккэр махтанабыт. Дьэ уонна радионы истээччилэргэ бэйэҥ тускунан, дьонуҥ-сэргэҥ туһунан билиһиннэригэр көрдөһөбүн. Үтүө күнүнэн Сахам сирин дьоно! Дьонум туһунан кэпсээтэххэ аҕам Федор Васильевич Артемьев Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх. Ийэм Екатерина Антоновна Таатта Баайаҕатыттан. Аҕам үөрэҕинэн физика уонна математика учуутала. Тааттаҕа үлэлии сылдьан ийэбин кытта билсибиттэр. Кэнники аҕам өр сыл телевизор маастарынан үлэлээбитэ. Хомойуох иһин кини үс сыл анараа бу олохтон туораабыта. Аҕабар уонна ийэбэр махталым муҥура суох. Аҕам наар миэхэ аймахтарым ситиһиилэрин туһунан кэпсиирэ. Аммаҕа баар аймахтарым үөрэхтэригэр туйгун үөрэнээччи буолбуттарын кэпсиирин бу көстөн турар курдук. Кэнники Москва уонна Санкт-Петербург куорат университеттарыгар киирбиттэрин олус астынан кэпсиирэ. Инник аймахтарым тустарынан истэн, бэйэбэр эмиэ сыал курдук оҥостубут эбиппин. Киэн аймахпытыгар Саха сиригэр биллэр дьон баар. Ол биирдэстэринэн дядя Гоша буолар, Артемьев Георгий Михайлович. Кини олоҕо барыбытыгар улахан холобур буолар, бары киэн туттабыт. Маннык чугас холобурдар киһи санаатын көтөҕөр. Мин бэйэм Дьокуускай куоракка төрдүс оҕонон төрөөбүтүм. Оҕо сааһым куорат Сайсаарыгар ааспыта. 14 оскуоланы бүтэрбитим, бэһис кылааска старостанан талыллыбытым. Оннук тохсус кылааска дылы старостанан үлэлээбитим, онтон оскуола президенин быыбарыгар кыттан школьнай ассоциация президенэ буолбутум. Оннук үлэлиир олус интэриэһинэй этэ, дьоллоох умнуллубат сыллар. Түгэнинэн туһанан бииргэ үлэлээбит доҕотторбор уонна табаарыстарбар улахан махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын. Оскуолаҕа сылдьан английскай тылын олуһун сөбүлүүр этим. Учууталбыт Сивцева Ия Григорьевна үчүгэйдик үөрэтэр этэ. Урокка олорон, бэйэм омук сиригэр баран кэлбит курдук сананар этим. Кини уруогун олуһун да кэтэһэр этим. Күндү учууталларбар бэйэм ааппыттан уонна бииргэ үөрэммит доҕотторум аатыттан ити истиҥ махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын. 11 кылааска дьэ ЕГЭ-ҕэ улахан бэлэмнэнии буолбута. Долгуйуу бөҕө. Английскай экзаменын кэнниттэн арай Ия Григорьевна дьиэтээҕи телефоммутугар эрийбитэ. «Коля, английскайы 87 баалга суруйбуккун» диэтэ. Ону мин «Кыра да» диэн ыйыттым. Ону баара үчүгэй баал эбит. Оннук гынан омук тылларын факультетыгар тылбаас салаатыгар киирбитим. Бары английскайга күүстээх оҕолор мустубуттарыттан долгуйбутум уонна астыммытым. Бииргэ үөрэммит одногруппницам Зоя Тарасова билигин Кембридж университетын наука доктора буолбута. Үһүс курска сылдьан факультеппыт профсоюзнай организациятын председателинэн талыллыбытым. Дьэ онно араас факультетскай уонна университетскай мероприятие тэрийбиппит аҕай. Ол кэмҥэ бииргэ үлэлээбит, кыттыбыт бары студеннарга махтаныахпын баҕарабын. Үчүгэй да кэмнэр этэ. Николай дьэ инстаграмын көрдөххө сүрдээх элбэх дойдуга сылдьыбыккын. Онтон бу билигин олорор Австралияҥ биэригэр хайдах тиксибиккиний? Австралияҕа тиийбитим бу бэйэбэр олус дьикти. Австралияҕа сылдьыам диэн санаам да көрбөтөҕүм. География уруогар Алевтина Дмитриевна кэпсиирин эрэ өйдүүбүн. 2018 сылга Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка үлэлии сылдьан глобальнай үөрэхтээһин диэн государственнай программаҕа заявка ыыппытым. Конкурска кыттарга английскай экзамены наада этэ. Ону ол сылга университет языковой центра Кембриджскэй экзамен тэрийбитэ. Бу экзамен омук университеттарыгар киирэргэ туһалаах. Баалым үчүгэй буолан граҥҥа заявка биэрэрим өссө күүһүрбүтэ. Докумуоннары ыытан баран хас эрэ ый кэнниттэн грант кыайдын диэн Сколковоттан сурук кэлбитэ. Ол кэнниттэн мунньахха олордохпуна телефоммар сообщение кэлбитэ. Картаҕар 2 700 000 киирдэ диэн. Дьэ ол кэнниттэн студенческай визаҕа докумуон оҥостон барбытым. От ыйыгар уже Мельбурн куоракка үөрэнэ кэлбитим, Монаш университет магистратуратыгар. Дьэ истэргэ сүрдээх судургутун да иһин бу кэннигэр элбэх үлэ, сыра барбыта буолуо диэн киһи сэрэйиэн эрэ сөп. Оттон Николай диэн бэйэҥ Фулбрайт программатынан сүрдээх ситиһиилээхтик үөрэммиккин. Уонна дьэ бу ыйытыахпын баҕарабын, бу Фулбрайт граны ылбыт киһинигэр ханнык суол аһылларый диэн. Фулбрайт диэн американскай программа. Бу программа гранынан 2 сыл магистратураҕа үөрэниэххэ сөп. Программа барытын төлүүр: медицинскай страховка, стипендия, үөрэх сыанатын уонна самолетунан айаҥҥын. Үөрэх кэнниттэн дойдугар төннөн 2 сыл үлэлиэххин наада. Бу программаҕа бэйэм үстэ кыттыбытым. Бастакыбар докумуоммун барытын сатаан толорботоҕум. Иккис сылга докумуоммун барытын бэрээдэктээн ыыппытым да, аккаас суруга кэлбитэ. Санаам төһө да түһэн, үһүстээн барытын ыыппытым. Фулбрайт хас да түһүмэхтээх. Ол кэмҥэ бастаан онлайн заявка ыытаҕын, онно үс эссе суруйаҕын, үс мэктиэлиир сурук наада. Ол кэнниттэн TOEFL ГРЭ диэн экзаменнары Москваҕа туттарбытым. Авиабилеты гостиницаны программа бэйэтэ төлөөбүтэ. Экзамен тиийэн туттарбытым. TOEFL экзамен саҥарыы, истии, ааҕыы уонна суруйуу чаастартан турар. Омук сиригэр билинэр экзамен буолан, барытын видеокамера көрөн турар. Экзамеҥҥа үчүгэйдик бэлэмнэниэххин эрэ наада. Экзамен кэнниттэн дөлбү сылайан тахсаҕын. Москваҕа сылдьан собеседование буолар. Биир киэҥ хоско хас да киһи олорор. Бары эн заявкаҕын илиилэригэр тутан олороллор уонна үөрэ-үөрэ эйигин кытта кэпсэтэллэр, ыйыталлар. Саамай сөбүлээбитим дойдубут араас куораттарыттан сылдьар эдэр ыччатын көрсүү. Билиҥҥээҥҥи дылы кэпсэтэбит, билсиһэбит. Мин санаабар атын дойдуга тиийэн үөрэнии киһи билиитин-көрүүтүн кэҥэтэр. Америкаҕа сылдьан атын үөрэх систематын билэн, Россияны кытта тэҥнээн, дьону көрөн билсэн, Саха сирин туһунан кэпсээн, бэйэн элбэххэ үөрэнэҕин. Ди Николай, оттон бэйэҥ Америкаҕа үөрэммит уонна бу Австралия билигин үөрэнэ сылдьар киһи быһыытынан бу дойдулар үөрэхтэрин систематын тэҥнээн көрүөххүн сөп буоллаҕа дии. Дьэ онно эн көрдөххүнэ туох майгыннаһар уонна уратылаһар өрүттэрдээхтэр дии саныыгыный? Бастаан Америка туһунан кэпсиэм. Америка Пенсильвания штатыгар Лихай университет үөрэх колледжын магистратуратыгар үөрэммитим. Аан маҥнай сөхпүтүм диэн профессордарбыт бары биллиилээх университеттар доктордара эбиттэр. Оннук мин научнай салайааччым Ивета Силова Колумбийскай университекка үөрэммит. Атын учууталларбыт Стэнфорд, Гарвард, Йейл, Браун уонна да атын университет доктордара. Мин санаабар, Америкаҕа студент барытын бэйэтэ гынарын ордороллор. Староста, куратор, библиотекарь, воспитательнай үлэһит диэн олох суох. Уонна үөрэх барыта күрэхтэһии курдук. Киһи сынньанар кэмэ олох аҕыйах. Үөрэнэ сылдьан эйигин омук сириттэн кэлбит диэн араарбаттар, бары тэҥмит, кимиэхэ да чэпчэтии суох. Онон бииргэ үөрэнээччилэрбин кытта тэҥҥэ үөрэнээри икки төгүл күүскэ үөрэнэр этим. Олоҕум аҥаара библиотекаҕа ааспыта. Библиотека түүн үс чааска диэри үлэлиир, онтон сессия кэмигэр круглосуточнай. Библиотекаҕа утуйан ылар сир эмиэ баар. Библиотекаттан сразу үөрэнэ барарбын эмиэ өйдүүбүн. Үөрэнэ сылдьан конференцияҕа кыттарын олус наадалаах. Атын учуонайдары көрөн, истэн, кэпсэтэн, визитка атастаһан, аны бастакы сылбар конференциябыт Канада Торонтотыгар буолбута. Онно барарга колледжпыт деканын грана оонньонор. Үчүгэй заявка буолуохтаах, барытын чуолкайдык конкретнайдык суруйуохха наада. Оннук гынан декан гранын кыайбытым уонна Канадаҕа түөрт күҥҥэ барбытым. Торонто куораты үчүгэйдик көрбөтөҕүм. Иккис курспар оннук же конференция Вашингтон куоракка буолбута. Син босхоонон куораты кыратык көрбүтүм. Лихай университекка активист олоҕо миигин интэриэһиргэтэр аҕай этэ. Университет ынырык элбэх студенческай клубтардаах, организациялардаах. Клубтартан үөһэ студенческай сенат баар уонна Global Union диэн студенческай организация баар. Мин бэйэм колледжым клубун президенэ этим уонна Фулбрайт стипендиаттарын ассоциациятын төрүттээбитим. Оннук сылдьан студенческай сенат членэ буолбутум уонна Global Union вице-президенинэн талыллыбытым. Саха сирэ уонна Америка эдэр ыччата мин санаабар майгыннаһаллар. Америкаҕа сөбүлээн араас кэпсэтиилэри тэрийэллэр. Холобур, аан дойдуга конфликт буолбут уонна политика наука профессордарын ыҥыран кэпсэтии буолар. Эбэһээт икки өттүн истэллэр, сөбүлүүр уонна утары. Наадалаах булааны клуб хаччытынан атын штаттан профессоры ыҥыраллар. Америка уонна Австралия университеттара майгыннаһаллара диэн семестр аайы саҥа студент туттарсан үөрэҕин саҕалыыр уонна семестр аайы бүтэрбит дьоҥҥо диплом туттараллар. Иккиһинэн, тугу үөрэнэргин бэйэн испииһэктэн талан үөрэнэҕин. Австралия уратыта диэн биир лекция неделяҕа үстэ буолар. Ону бэйэн хайдах табылларынан регистрацияланаҕын. Сорох студент лекцияны уонна практическай дьарыгы икки күн иһигэр барытын туруорар. Лекция барыта онлайн уһуллан интернекка баар. Кэнники бэйэн дьиэҕэр көрүөххүн сөп. Австралияҕа экзамен олус уратытык тэрийэллэр. Улахан триумф курдук залга биирдиилээн студеннары олордоллор, камера уонна көрөр дьон элбэх. Эн бэйэн экзаменын тестын ылан оҥороҕун. Эн аттыгар олох атын факультет студеннара олороллор, ким да кэпсэппэт, барыта уу-чумпу, ЕГЭ курдук. Австралия университеттара уһун каникуллара ахсынньыттан олунньуга диэри буолар. Ити саамай сылаас кэмнэр. Университекка туалет аайы аны душ хоһо эмиэ баар. Куйаас күннэргэ анаан буолуо. Биһиги манна нуучча клубун аспыппыт, Австралия студеннара олус интэриэһиргииллэр. Университет гранын ылан улахан сарсыардааҥҥы аһылык тэрийбиппит. Дьэ, Николай, ханна да тиийбитиҥ иһин активнай позицияҕын отой ыһыктыбакка сылдьаргын киһи сүрдээҕин сөбүлүү истэр. Онтон билигин атын боппуруоска киирэр буоллахха, ханнык баҕарар киһи саҥа, сонун дойдуга тиийдэҕинэ тугу эрэ сонургуу, сэргии көрөр идэлээх. Дьэн Австралияҕа ордук тугу сэргии кэрэхсии көрөҕүнүй диэн ыйытыахпын баҕарабын. Австралия айылҕата олус дьикти, ураты. Киинэҕэ эбэтэр айылҕа туһунан передачаларга курдук. Киһи көрөр сылдьар сирэ олус элбэх. Тыаҕа да бардахха мастардара уһуна, онтон кенгуруну бастаан көрбүппэр сказка курдук этэ. Куобахха майгынныыр. Дьыл кэмэ манна ураты. Саха сиригэр кыһын буоллаҕына Австралияҕа куйаас сайын. Саҥа дьылы хаара суох көрсөр дьэ бу дьикти баҕайы. Дьоно биир эрэ омук буотах. Индия, Кытай, Европа, Азия дойдуларыттан кэлбит дьон элбэх. Манна кэмнээтэххэ Американы санатар. Араас омук наһаа элбэх. Дьэ кэлиҥҥи кэмҥэ Австралияҕа сахалар тиийэн олохсуйалларын истэр буоллубут. Дьэ кинилэр бу биир дойдулаахтарбыт бэйэ-бэйэлэрин кытта төһө сибээстэһэллэрий диэн ыйытаары гынабын. Австралия араас куораттарыгар сахалар бааллар. Бэйэ-бэйэбитин кытта билсиһэбит, ыһыахха тохсунньуга мустабыт. Манна саха киинэтэ фестивальга Көстөр буоллаҕына эбэһээт сылдьабыт, биир дойдулаахтарбытын көрсөбүт уонна мас тардыһыыта буолааччы Арнольд Шварценеггер фестивалыгар. Онно сахалар буолан көрсөбүт, кинилэргэ көмөлөһөбүт. Түгэнинэн туһанан Кондаковтарга уонна Ивановтарга улахан махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын. Кинилэр баар буолан алаадьы сиэн Саха сиригэр сылдьар курдук сананабын. Дьэ, билэрбит курдук бу 2022 сылга республикабыт тэриллибитэ 100 сылын үөрүүлээхтик бэлиэтээр олоробут. Манан сибээстээн дьэ Австралияҕа олорор сахалар төрөөбүт республикаларыгар бу үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ хайдах кыттыахтарын сөбүй диэн ыйытаары гынабын. Билигин саха диаспората сирбит араас дойдуларыттан бииргэ түмсэн сибээстэһэн эрэр. Мин онно төһө кыалларынан кыттабын. Өрөспүүбүлүкэбит 100 сылыгар бэлэмнэнии буола турар. Николай, оттон бэйэҥ тускунан ыйытар буоллахха, иллэҥ кэмҥэр тугу гынаргын сөбүлүүгүнүй? Мин иллэҥ кэммэр Ютубка араас дьон интервьютун истэрбин сөбүлүүбүн. Олохпут сайдан, интэриэһинэй кэпсэтиилэр олус элбэхтэр, ханнык да тылга буоллун, английскайдыы, нууччалыы эбэтэр сахалыы. Эһиги биэриигитин куруук истэбин, наадалаах, туһалаах диэн саныыбын. Николай, омук тылын билии эн олоххор улахан суолталаах диэтэхпинэ, арааһа сыыспатым буолуо. Оттон дьэ омук тылын кытта билсии эйиэхэ аан бастаан хайдах саҕаламмытай? Бастаан Кэскил дьыссаакка биир баспытаатал английскай алфавитын үөрэтэрин өйдүүбүн. Онтон начальнай кылааска эдьиийим Паша кыракый кружок ыытара английскай кружогун. Онтон ийэм дворец детства илдьэр этэ английскай кружогар. Ийэм мин бэйэм сайдарбар элбэх үлэни уурбут эбит. Мин санаабар учууталым Ия Григорьевна уроктара улахан оруолу оонньообуттар. Билигин олохпут сайдан Дьокуускайга уонтан тахса омук тылын үөрэтэр центрдар үлэлииллэр. Элбэх омук учууталлара бааллар. Мин оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан дьиэбэр интернет суоҕа. КГФ-га баар юношескай библиотека омук тылын литературатын отделыгар сылдьар этим, Сайсаартан КГФ-га дылы. Онно араас омук хаһыаттара, журналлара бааллара уонна Британика диэн улахан энциклопедия. Ол отделга олох аҕыйах киһи сылдьар этэ, сороҕор мин онно библиотекарь эрэ буолар этибит. Билигин мин санаабар, оҕолору омук тылыгар үөрэтиини тупсарыахха наада. Билигин английскайдыы ааҕар, кэпсэтэр, истэр, өйдүүр, суруйар наадалаах да, ол гынан баран ити бастакыта эрэ. Билигин омуктуу эссе суруйарга сөпкө цитаталааһыны оҕолор кыра саастарыттан үөрэтиэхтэрин наада. Боростуойдук да буоллун. Ийэ туһунан английскайдыы эссенэн суруйдуннар, оччоҕуна омук сиригэр баран үөрэнэллэригэр туох да уустугу көрсүө суохтара диэн саныыбын. Саха сирин оҕолоро олус талааннаах, күүстээх санаалаахтар. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка үлэлии сылдьан студеннартан сөҕөр этим. Америка, Австралия студеннарын кытта тэҥнэр. Баҕар, ону билбэттэрэ буолуо. Мин санаабар, Саха сирин эдэр ыччата өссө элбэх кэскили, глобальнай чыпчааллары ситиһиэ диэн эрэнэбин. Николай, оттон биэриибит бүтүүтүгэр бэйэҥ биир дойдулаахтаргар тугу баҕарыаҥ этэй? Сахабыт сирин дьонугар бастатан туран баҕарыам этэ күүстээх доруобуйаны, Бу пандемия олохпутун уларытан кэбистэ, олохпутун атыннык сыаналаан көрдүбүт. Төрөппүттэрбитигэр, эһээлээх эбээлэрбитигэр улахан болҕомтону ууруоххайын. Сахабыт сирэ үүнэ-сайда турдун. Николай, бу биэриигэ кыттыбыккар өссө төгүл махтанабын. Дьэ уонна эн курдук саха ыччаттара сайдыылаах омуктары кытта биир тэҥҥэ үөрэнэ, үлэлии-хамсыы сылдьалларыттан киһи эрэ үөрэр, астынар. Уонна инникитин да саха омук туһунан атын омук дьонугар үтүө эрэ өйдөбүлү хааллараргытыгар баҕарабыт. Радионы истээччилэргэ санатабын, бүгүн биһи биэриибитигэр Австралияттан Мельбурн куорат Манош университетын магистрана, биир дойдулаахпыт Николай Артемьев ыалдьыттаата. Биэриини бэлэмнээтилэр Екатерина Голикова уонна Галина Жендринская. Көрсүөххэ диэри. Иитиллибит ийэ сири илгэ тыыннаах буолар, төрүттэммит түөлбэ сири төлкө куттаах буолар. Хайа да сир уһугар аргыстастын айыы тыына, хайа да дойду буоругар арчылаатын алгыс тыла. Бар булун иннибэр мин ыра санааларым үрдүккэ дабайыы Харысхаллаах алгыс тыллар бар булун өрүдүн дьон үөрбүт мичээрдэрэ харахпар ойуулан көрбүт мин айар артыгым мин барытын сиидиһиэм туохтан даҕаны толлубаппын мин хорсун баҕа санааларым толарыгар дьулуһум Мин барытын сиидиэм, туохтан даҕаны толлубаппын, мин хорсун баҕа санааларым туоларыгар дьулуһум. Бар булун.